Albert is uh, England Vice Chair of the Big Lottery Fund. Over to you, Albert. Okay, thank you. Um, good afternoon. It's been a fantastic evening, afternoon, couple of days, last night and today so far. So thank you for that, everybody who has gone before me. Um, my name is Albert Tucker. I'm from the Big Lottery. And the, I, particularly with Heritage, the relationship we have there that brings me here is with the parks sector. And uh, parks across the country, something I'm very, very proud to be engaged with. And Big Lotcher and HLF have a joint fund for funding parks. But we became, a few years ago, quite concerned about the sector in terms of maintaining parks, and we're asking ourselves, what's the future given the current environmental uh, e e economic position? And we, we thought we should try and support innovation and typically decided it's not about chucking a lot of money at it. Let's put some small amounts of money to see if people can rethink parks, how they're managed, what's the future of maintenance in parks. Um, having done some very, very good work, we were a bit worried about having these landmark parks, but what happens to the other green spaces? For us in BIG, we were also interested in We're funding a lot of things. We're trying to um, stimulate social investment Social investment bonds, which look at what are we saving the state by doing certain activities or organizations are saving the state by doing that, and can we get the state interested in funding some of that work which they wouldn't normally fund because they understand it saves them money. We're looking at new forms of the voluntary sector supporting itself and communities supporting themselves. We created big local trusts which lo help small communities with a certain amount of money to take assets and resources and use them. And applying that thinking, we were also very, very interested in the communities around green spaces, communities around parks, how do they benefit? So what we, um, I think, brought to the table was that, that interest, that concern. Are we doing apprentice schemes, apprenticeship schemes? Are we helping create employment? Are we getting people into the parks that wouldn't normally be in those parks? The crisis made us also think a little bit in the lottery about what, what do we support that could, be, that could happen in parks? You know, is there something we can do there? We're still thinking about that because it's not as easy as one would think. Organisations take a lot, of, um, a lot of turning in terms of their thinking and creativity, but we want to um, move in that direction. Um, what kind of collaborations can we have? What kind of, in what we're already working with and supporting, what can we bring in? And parks as a, as a, as a um, place, you know, we have a lot of data on parks. But does that change anything? Usually communities mobilize around the park when it's been closed and it's often too late. I think there's a Chinese proverb that says, "The right time to have done something was 20 years ago. The second best time to do it is now." And and I think um we uh, are pondering some of the things we're thinking we wish we'd done something about before. But how do we get communities with all that we know about a resource like that? To actually put it as a first priority to defend and support and grow, we've been looking at new ways of funding. The rethinking part, uh, for me, we funded a lot of interesting things. How could we timber products, for example? How could endowment? How can they generate endowment funds? One group is looking at another group is looking at new streams of income from the community. Another one looking at are there ways we can generate other things like energy in a very large park? And I think the challenge for us is to look at how do we. organize that in a way that people have access to different solutions and different potential for income generation. I, my, my daughter is a great one. I asked her to help me one time with my finances. And I'm a member of the Tate and, and the RSA, actually. <laughs> and these are places I work at and spend a lot of time at. Um, and once she was looking at my account, says, do you actually see any art at the Tate? I said, um, I've seen two exhibitions this year. She says, but you're there every week. <laughs> and she says, and do you know how much you spend there? I said, no, I've got my membership. It's a cheap place to work. She says, no, you spend a fortune there because you spend all day there. So I think one of the things with, with as cultural assets is people spend money. We are still a rich country. We spend money, and we spend money on a lot of things. And one of the challenges for us is how can we get people spending that money in our places? I I think instead of this thing about how do we get funding how do we get grants is how do we generate income people are out there spending money how can we get them spending it with us as opposed to McDonald's and others how can we get them to actually think this is the resource I want to say because it's good for my health we have the data on that This is the resource I use every day. My children use every day. I want to be there. And whilst I'm there, I'll do the things I was going to do somewhere else. How do we generate that energy in cultural assets? And I think that's a critical thing for me. And looking at all the activities, there's a lot of good work going out there. My challenge is to us in this thing about a common voice. I'd like us to think more about helping people collectively vote with their feet come to us instead of everybody else? Can we create a menu of progressive choices? Because These assets are different everywhere we go. I love some of the examples in America. One of them, for example, I think I'm running out of time. One of them, for example, is the idea of moving away from friends, and forgive me, friends of parks, to members. Because when you're a friend of something, you want to keep it and hold it close to yourself. When you remember, somebody says to you, "Do you want to come and do something here?" You say, "Yes, I'm a member. That's one of the privileges of being a member. But you don't want to run it. you don't want to control it. you don't want to stop it growing. So I think we need to think a little bit about making our communities more proud members of our cultural heritage. And that's the challenge I put to us with a many of progressive choices for all of us to manage that. Thank you very much.)